Mira. ¿Qué hiciste, vos? Ya vas a ver cómo es el otra. La vez pasada yo lo vi que ella solo la cola tenía en la trompa. ¿De verdad? Sí. Salir quizás. Solo la cola le veía en la trompa y ella lo había tragado. Ya lo había devorado. ¿Sí? Chale.